Sa, once in a blue moon, fer inondasion. Epi, mem se delo isi, epi, so ansou, kan nou ale, epi, Isi, o nivo di minister, kouma ou kone, nou pe, donk, revwar tou nou politik de restor bann lafore. Dayer, pa pli lontan de sela, nou ti fer enn proze a Bel Air, kot nou finn kree enn mini fore. Epi dan sa mem lelan la, donk nou finn diskit sa avek bann ofisie di minister, kot mwa. Donk, ki manier nou kapav, donk, redonn sa lespas la so valer ki li merite. Sirtou kan nou konn so listwar deryer, hein. Nou gagn lokazion la vizit pa mal de bann sit isi la, e nou trouve kouma li ena bann rwinn, hein, donk ki sirman ena enn gran listwar a rakonte. Alor, mo sir ki boukou bann dimoun ki abit dan lezalantour, zot pa konn vreman lavaler de set lespas la. Alor, se enn tipe koumsa, hein, nou finn desid pou, donk, remet li enn anvironnman ki prop, ki sin, ki donk, ki kapav, biensir, et profite par dabor bann abitan de larezion, me ki fer par tou le Morisien dan son ansam, e osi bann touris. Wi, hein, lor enn deziem faz, nou pou al ziska Redwi, e mem Rose Hill, pou zwenn le nouvo proze ki pe kree dan Ebene. E li vinn enn walking track, enn jogging track, kot ou kapav sorti isi e marse al ziska, donk, Rose Hill. Alor, pou nou, se enn lokazion kot nou pe redir, bien souvan, Morisien, li pa gagn letan al profit bann lafore ki trouv enn tipe dan bann lespas enpe lwin, lwintin. La, nou pe amenn lafore deryer ou lakaz, kouma nou dir. Alor, se enn tipe dan nou proze de urban social forestry ki nou pe, donk, kadre sa proze la. E biensir, li pou profi de tou lezabitan e tou le Morisien dan son ansam. Alor, pou mwa, li pou vinn enn rezion ki pou tre frekante. Nou bizin kone kot nou kapav alie kan nou lespri al enpe pli lwin, kan nou pe restor bann lie parey, nou pe restor osi nou listwar. Li inportan ki sak pep li konet enpe so listwar so pei. Nou pa pas akote. E kan nou pou fer sa, ki ena ladan? E biensir, mwa, mo lintegrasion